Buri mwaka, gavumenti okurabira omu minisitule y'eby'obwegyese neetebeekanisa empaka z'ebyeshongoro n'emizaano okuhwera abeegi okutunguura entaranta zaabo n'okujanjaaja omuranga gw'eby'obwegyese omu ihanga. Omwaka ogu, empaka ezi zitebeekanisiibwe ahansi y'okurinda eby'obuhangwa omu mashomero, okurwanisa akakooko ka siriimu, okutunguura okuhinga kw'omurembe n'okwongyera omutindo aha masharuura. Eishomero erya Mbarara Junior niryo risingira agandi ririkwihayo obubonero 1,194, Mbarara Municipal School yaaba eya kabiri n'obubonero 1,045, St Helens Primary School yaaba eya kashatu n'obubonero 1,036, Ibanda Kibubura Integrated yaatunga obubonero 1,014, Kinoni Integrated yaihayo obubonero 142 kandi Revival Junior School yaihayo obubonero 137. Who have ever been to National and they see me on the table and behave like this? You come to National because I know the, we are taking how many choirs? Meaning that most of you, you may be in one of those people are coming. You come and you die there in Iganga. You come back with your items. Nda kushaba abazaire bareke kushutamira entaranta z'abaana especially nka omu MDD ahabw'okuba abaana bokuba nkaitwe abakutunga omugisha okaguma nobareeba ebi bakukora noreeba ngu omwana omu music orikuba arimu n'abaana ab'obwengye abari so innovative abari very hard working so mbwenu nitushaba ngu abazaire mureke kushutamira entaranta z'abaana. Empaka ez'eihanga ryona ez'omwaka ogu niziija kuba aha biro 23 by'okwezi kwa munaana omwaka ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga omuri Busoga omu rurembo orwa Iganga kandi abarabireho okwetoroora eihanga ryona obwahati bari omu kwetebeekanisa. Gashakwa Erakiza.